and ready. Du bist jetzt Erster. 10 Runden gibt's noch zu fahren. Ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir.